Beh vabbè, comprite la piastra che mi so coca gente indosso ho la brevola a gianna se vi la fai ai scimmimi cazzo indosso mi so coca gente cazzo ma se ti pare il modo di andare in trenta al bagno andare a capare la brevola a gianna cazzo che hai? apri! eh aspetta che ce la brevola a gianna non ti preoccupare te la posso fare io la piastra io te la posso fare io la piastra ah cazzo cazzo che mi ha già di cagare indosso cazzo che mi ha otta cazzo eh mancare che tu mi fai nelle barre zicchi riondi te prego no te prego no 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 te prego ahhh a lui di che ha bastro a gianna a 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